rapi banget dan kayaknya super aman banget karena ini masih disegel dan ini juga pakai kardus. Nah, buat kalian yang penasaran, yuk kita langsung unboxing aja ya. Nah, ini paketannya kita langsung unboxing ya. Ini unboxingnya lumayan pelan banget karena kita nggak pakai benda tajam seperti silet, cutter, gunting, dan lain sebagainya. Tara, ini dia paketannya dan di dalamnya masih pakai bubble wrap dong. Dan ini dijamin super aman banget. Nah, ini dia paketan HP-nya masih dengan kotaknya ya. Di sini kotaknya juga disegel, dibungkus rapi. Nah, kalian bisa lihat sendiri ya, di sini masih disegel. Oke, sekarang kotaknya kita buka pelan-pelan ya guys. Oke, ini waktunya cukup lumayan lama. BTW ini merek HP-nya Xiaomi Redmi Note 10 yang 5G ya. Ini RAM-nya 4GB dan ROM-nya 128GB. Dan untuk HP ini aku beli di marketplace yaitu Shopee dan langsung di store Xiaomi-nya. Nah, ini harganya cuma 2.700.000 sekian. Nanti aku taruh link pembeliannya di description box ya. Dan ini aku metode pembayarannya itu pakai bayar 12 kali atau dengan cara dicicil. Jadi setiap bulannya aku bayar sebesar 185.000 sebanyak 12 kali. Jadinya ini memudahkan kita untuk membeli barang-barang yang cukup lumayan mahal karena Shopee mendukung pembayaran dengan metode cicilan. Nah, ini ada kartu garansinya langsung dan lengkap dengan chargernya serta kotak-kotaknya langsung. Dan ini dia HP-nya mendarat dengan mulus, tidak ada kendala sama sekali ya. Ini pengemasannya atau packagingnya cukup lumayan rapi dan emang sangat rapi. Dan di sini HP-nya aku coba nyalain dan ternyata bisa nyala, dan ini HP-nya bisa nyala guys. Nah, kalian bisa lihat sendiri ya, ini keadaannya masih sangat mulus dan super mulus. Nah, ini dia guys, untuk kelengkapan HP-nya ada satu buah HP dan ada satu buah case dan lengkap dengan chargernya, lalu disertai dengan kartu garansi.